Tini 8 tarik wngkha mo. জাতি শান্তি হোক, জাতি মঙ্গল হোক। ওম শান্তি, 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 মা। শান্তি, দয়াল মা। হরি বল, হরি বল, হরি বল, ওম শান্তি, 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 শান্তি। হরি বল, হরি বল। জয়, জয়। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা কালা জীবন সা আনন্দ প্রেমানন্দ হর হরি বল। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা শিলদন্ত নবমী তিথি, শুক্ল পক্ষ, হরি হরি বল। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা শিলদন্ত আনন্দ প্রেমানন্দ হর হরি বল। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা কে? জয়। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা কে? জয়। বাবা লঙ্গাই শঙ্কর তার মা কে? জয়। জগন্মোহন। জয়। Puilano, Bru Songromamtho, Bru Chudriptho, Bru Broiptho ebong Bru Kormochariptho ni pokho theke sara Tripura ni chini Bru dophano khulumma yaphaio, kha kaham khakchangma yaphaio. Tini 8 tarik, 6 mas, 2022 ing, Rus Mongolbar. Tini bo Nobomi tithio, bo sal kaham salo, chini bo Longtrai Mondir, Birchandra Monu Samni je Longtrai Mondir, o Longtrai Mondir no chwng ekta shuddhikoron khemi, chwng bo mwtaino Longtrai totha mondiro chwng bono shuddhikoron khemi, shuddho khelaimi. Tini ro phaime phaya chini Bru dophani, somajni, chini Bru jatino, chini sonnasi pho meha bong sadok pho meha, exorcism himya, bo Uttor Tripura ni, bini mung khe Sonaton Reang, bino mchwi hamo khe Lobab chwi hao, bong chini Bru bagwi sadok ekjon, sonnasi bo nai maio, bini jonta rok nai pho se onek kisu se bong dirgo din mai twi chaya mani sudu phol chaye bong tongo, ebong Ishwar no sadhonar madhyome bong onek kisu chini Bru bagwi samung dopha tang tongma bagwi chwng Bru Songrongma Mtho ebong bini je under o banner o je tongnai joto songothon rok bono chwng khulumma yaphaio chini sadok no, chini sadhu no, ebong chwng bono ta sini maio chini je purbo porompora chini je hathai hiye je tal tongma Shiv, Betling Shiv ba Mahadev ni mondir tongo, aboro phano bong chini puja tuja khe phaio. Bini madhyome no chwng aro skam rok bai dirgo din chini abo Betling Shiv mondir, abono je Shivraikhong hiye chwng jeta simo, chini Bru bai jeta chwng Shivraikhong himo, abono skam rok dirgo din suson kheye, bonchito kheye, abo mondir no spai paimo tao chwng uchih Bru Songrongma Mtho rok saiye no, abono chwng uchih tao aro chwng mondir khe mani hiye chwng protisthita khelai tongo. Ebong aro police camp, permanent bhabe police camp bagwi order riya ha, miya no order riya o hin chwng khnao. Chwng abo bagwi Tripura sorkar no bo bari bari khe kha kaham khakchangma phaio. Loge loge chwng khnaha aro tourist department theke aro berai anma, to anma, cha anma, bibhinno pujari rok to anma, abo dekhe tourist lodge, abo rok pho banok te ha. Miya chini Bru Songrongma Mthoni Rajya Committee ni Vice President song aro borok visit khe thang pho nai ha, kok pho salai ha. Abo Tripura sorkar ni tourist department ni montri bono chwng kaboknai, aro chini mondir ta anma bagwi bo aro additional sanction ni wngthok, abo bini chini chwng joralo dabi. Boro chwng joto chini bo mosto chwng kha nangma tongo, chwngno kha nangma tongo, bo chini Longtrai mondir, bo ha ro chwng 1996 son theke chwng bo Longtrai ni committee, Songrongma ni committee, ebong ro chwng tat mane bas bet prashikkhan kendro ebong chini bo nini weaving center, loin loom, abo deke chwng ro center khe timo, abo ro chini Nath mondir rok chini kuno without mane sorkar ni notice sara, sorkar ni chwngno information sara, kuno consultation sara, chwngno abono demolish khe ha, abono spai ha, abo bo chwng tini ro birat chini ekta chini mthon theke chwng bono mosto kha hamya, abo chwng kha dukho, ebong sangatik remorse chwng janaio. Abo bai chwng sorkar no onoti bilombe chini bo je demolish khemo abo rok uchih tang riphitho, ebong bo chwng patta saimo 1996 son theke onoti bilombe chwngno bo patta riya nungtho, bo chini jorali dabi, bo dabi bai kuno din chwng kuno apos kheya, ebong chwng bibhinno dhormabolombi rokni ro samsamo tre Buddho mondir tongo, mosjid tongo, Christian rok tongo, abo dirok khe jerokom borok no surokha, subebostha khe amodei chini bo Hindu totha Sonaton dhormabolombi ni chini bo Longtrai mondir no bo obossoi surokha ebong chwngno bo sundorjo, sundorjota soho chwngno obilombe chwngno bo patta riye chini bono odhikar riye man bagwi chwng joralo dabi kheyo ebong chini uporo jerokom uddesho pronito bhabe je chwngno je chini somaj ni uporo, chini bo Longtrai mondir ni uporo, chini Bru dophani uporo jerokom uddesho pronito bhabe akromon kheya, jerokom chwngno ninda, mane ortha botsona kheya, ekta borok chwngno bodnam khe mani uddesho je samung tamo, abono chwng ninda janaio. Hingkhe tini ro chwng bo Longtrai mondiro phaiye, chwng bono Ishwarno jagroto kheha, jodi se kuno borok issakito bhabe onnai khekhe, oporadh khekhe, Ishwar bichar khenai, Baba Longtrai borokno bichar kheni wngtho. Bo dekheno chini sadhok, chini sadhu, chini sonnasi, bo dekheno chini ro mondiro bung Ishwarno top toposya kheye, jop top kheye, bungno dhupkathi mombati sauye, bungno sema naiha, sema naiye, bung chwngno chwng je no bonjora, Ishwar chini upor sohai tongo, Ishwar chini upor ashirbad tongo, chwng bono je asa kheyo je chwng Sonaton dhormabolombi, Hindu Sonaton dhormabolombi, chwngno jesi bono onnai khetho, jesi bono obichar khetho, jesi bono ottachar khetho, jesi bono bonchito khetho, Sonaton kintu chironton. Tini oro Khonaram hiyo, ang bungno bini bagwi oro phaijakye malai phaiha. Malai phaiye boro bung sajamo bai ang oro Longtrai mondir-o phaijakye joto chini Bru bagwi bo kokno sajakye, bo lama sajakye. Khaphang khakchangma joto takhukno bukhukno tini Ishwarno Baba Longtrai sungkho taloma silodontono sajakye se manai phaiha, se malai khakchangno ha tongnai. Bungno twi mkhuha ho mkhuha. Bungno twi mkhu de, bungno ho mkhu de. Bini sangsmi kok de. Chini Riyang jati, Bru jatini kal kok pisto, goro kok pisto, dosa kok pisto, balaima kok pisto, chungma haya kok pisto ya. Jotono onurut khe khlaiwi khulumjaiwi, Ishwarno bwsainjami, borok pho khapang khakchangno angno sema sakha. Joto hamtho hwnno, joto chatho hwnno. Tini bamwi sase goni sase ha goni goni. Manob le chwng siya phuo rwngya phuo. Ishwar sotto ri khwino ma. Si achu si de chong khwna phuo. Achu hang de wai khwna phuo. Par sema bai da sema nai khwna sa khwna phuo. Chwng chile bo par sema bai. Par cha khe chwng bo khakchango. Ishwar pho khakchangwi hwnna chwng. Joto ni sema ang bo sa ha. Chini Songrongma Mthon theke jotono bari khe kaham khakchangma phaiye. Chini Bru ni jara protistito rok, sikkito rok no chwng Songrongma Mthon pokho theke bari bari khe kaham khakchangma phaiye. Tini ro chwng je chini Longtrai Mondir no je puse phaimo, je ro chwng mwtai nok sa phaimo, je kok thai thai samo rok no paidi ha, jotono hambai, jotono khulumha.